Radio Jari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Allin tuta, allin tuta, wawqichallaykuna, panichallaykuna, kaqaychaykamullachkanchikña riki Rimarininchik nisqan programallanchikwan kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama. Chayñata riki wawqillaykuna, pallaykuna lluqsimuchkanchik kay plataformas digitales nisqanta, chaynata redes sociales, YouTube, Facebook nisqantapas riki wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kunanmantaqa riki ña pruebamanña yaykuykun kay Radio Jariventos ay kay zona Ayacuchoman ña yaykuykamunña kay Ayacuchoman señal abierta 91.7 FM. Chaynaq kay Ayacuchopi tarikullachkanki maylawpipas maylawchapipas yachakullachkanki hinaspaqa uyariwaq kay señal abierta 91.7 FM nisqanta riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaynaqa riki chaynaqa allin willakuy riki qamkunapaq riki aw kunan punchawmanta ña pruebaman yaykuykullanña hinaspaqa riki seguramente kay hamuq punchawkunamanqa formalizakuykunqaña kay 91.7 FM hinaspaqa ya uyarisunchikña riki aw kay Ayacucho suyupi, Vincho suyupi, Sucu suyupi, lliw kay muyuriq suyukunapi riki aw iskaynin señalpi 90, a ver, 106.5 FM punta señal waka ña uyarinchikña maykunaman haypasqanta y kay hukninñataq riki 91.7 FM kay Ayacucho llaqtapi kaqkunapaq uyariqkunapaq. Yapatawan, yapatawan niykusunchik, estamos en prueba en Mistichapiña, rikao, estamos en prueba en 91.7 FM para la ciudad de Ayacucho. Chaynaqa chayta yariki tahuchakuykuchik, maskachaykullaychik kay FM perikuernik. Bien, bien, waqilla waqillaykuna pallaykuna, wiraqucha Alejandro riki illaykullarqa, chay kutiykamuñach imayna, pero aprovechaykuchkanchik riki horanta, aunque ña hora apurawchallamanña, 7:30 qallarinay kari, hasta prácticamente 7:51 nisqanña, horapas apurawchallamantaqa illachkan, imachankunapas tupachaykachinakamaqa ña pawarqamunña, pawarqamunña horanchikpa riki aw. Paqarin riki wawqillaykuna maytaq chay maymantaq chay churarullani mamallay mama chinkarun publicacionniypas. Ay, se perdió. Ahí está. Paqarin punchaw riki Día del Trabajador wawqillaykuna pallaykuna. 1 de mayo lliw llamkapakuqkunapa punchawnin. Chaynapi riki ña incluso señalninchikpas 91.7 FM kay programanchikta riki FM-takama uyanaykichikpas ya chayaykamunña riki aw. Seguramente Wiraqucha Alejandro más kunata piensaykullachkan y más cobertura nisqan kananpaq riki aw. Bien, prueballapiraq kachkan nichkanchik, pero paqarin nichkanchiktaq Día del Trabajador, chay Día del Trabajador pe ichapas riki ruwaykulaswanchik un programa especial, no sé, vamos a tener que coordinar todavía, pero paqarin punchaw riki lliw llamkapakuqkunapa punchawni, hasta ñuqallaypapas, qamkunapas, Alejandro Alvarado, lliwchapaq riki, chakra ruchiqkunapaq, amautas, funcionarios de diferentes instituciones, como municipalidades distritales, provinciales, gobierno regional, diferentes direcciones regionales, agricultura, Andrea, o Dirección Regional de Educación, Dirección Regional de Trabajo, Dirección Regional de Transporte, chaykunata riqsinchik, y kachkan institucionkuna, wakinninkunaqa mana riqsisqanchikkuna, y paykunapi ima institucionkunapi llamkaqkunapaqpas, paykunapaqpa riki rimakuykuy kunanmanta pacha ña wakiq festejayta qallaykunkuña rikaw, ña festejayta qallaykullankuña riki wawqillaykuna, panichallaykuna, lliwchapaq, lliwchapaq, chakra uchiqkunapaq, warmipaq, qaripaq, llamkapakullanchikmi chakrapi riki, aunque sea chakranchikpas, aunque sea uywaspapas rikaw, wakiq uywachakunchik, vacachanchikta, icha ganakunchik, es también su fuente de vida, es un trabajo también, trabajo también chaypas wawqillaykuna, pallaykuna. Señores transportistas, un saludito cordial muy especial para los amigos de Turismo Vinchos, Turismo Unión Vinchos, chaypi kaqkunapaq, lliwchapaq rikaw, para su gerente de Unión Vinchos, gerentepaq riki, y chaynataq riki, ahí está también para los amigos de Niñobamba, Turismo Niñobamba, y Putajalao mariqkunapaq, San Pedro, San Pedro llaqtayman riqpaq, ahí también para los que van a Paqcha, Chupaq, paykunapaq, San, wak chimpaman riki, Santo Tomás de Pata, riqkunapas igual, y huklawkunaman llaqkunapas, señores transportistas, tanto urbano, interurbano, taxistas, mototaxistas, pikunatataq qunqachkanchik, yaqa llapantaña riki rimaykullanchik rikaw, lliwchapaq transportistas, ganaderos, yunkapi kaqkunapaq, transportistas interprovinciales, hasta avión kaqkunapas, quizá uyarichkankupas señalninchikta, bueno, igual vamos a saludar, saludachaykusunchik, rimachaykusunchik ya, lliwchapaq riki kay rimakuykulla kunanmanta pacha rikaw, paqarin riki día central, día del trabajador rikaw, paqarin punchaw riki, punchawpiqa riki ya, celebraypitaqmi llapa runaqa rikakunqa rikaw, ñuqallaypas celebrasaqchik ya, bueno, amtikichik lliw celebraykusuwanchik riki, bueno, entonces a distancia, un abrazo a distancia, hatun hatun rimakuykulla qamkunapaq y ña institucionkunapas kunan punchaw actividad ruraykullanku, trabajadorninkunata riki ña felicitaykullanña, porque paqarinqa samana punchaw kasqanrayku riki mana llamkaykanqachu, kay punchawtaqa hinataya permitiykusunchik riki, wakiq punchawkuna nisqa yanqa samana punchawkuna riki, mucho feriado, mucha vaganza prácticamente wawqillaykuna, ñuqallaypaqa ni samaypas kanchu, qamkunawanqa hina ima willakuytapas aparimuchkanchik, aunque tumpataq samakachachkarqanchikchus, no, pero pampachaykullaychik, pero igual rikaw, llumpay feriadokuna ñuqanchikpaqqa, pero kay Día del Trabajador kasqanta riki hinata samachaykuna kachun, lliwcha riki, lliwchanchik punchawninchik kasqanrayku, llamkapakuq kasqanchikrayku. Saluditos también para los amigos de Culuchaca, a los alcaldes de los diferentes centros poblados, de los 16 centros poblados del distrito Vinchos, para el flamante alcalde del centro poblado de Chupac, Huacha Ojapuklla, también para el alcalde de Culuchaca, al presidente de San Antonio de Culuchaca, chayñataq riki kay Huanta lawpi kaqkunapaqpas, Quinoa lawpi kaqkunapaqpas, y chayñataq riki kay nuevo señal abierta 91.7 FM niq uyariqkunapaqpas, rikaw, kunanya, kunanya kay Ayacucho kaspaykiqa seguramente uyarichkanki kay funanta Facebook nisqanta, kichaykuy 91.7 FM, chaypim ña tarikullachkanchikña señal abierta kay Ayacucho llaqtapi, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, chaylla kanman rimarini kaymanta, porque paqarinraq chay punchaw, paqarin, a ver si mandan saluditos, a ver si mandan mensajitos, a ver, mandakamuychik rikaw, hayallapas hayakamuychik rikaw, chaynapi kayna rimapayanakunapaq rikaw. Ñunkichik ya tuparuspaqa saludaykamuy, saludaykamuy, a ver, vamos a saludar a un amigo especial kay kaypi kachkarqa. Especial nini porque en realidad riki hapiwaspanmi riki saludamanki ma, saludamanki punim nispan hapirullawan no sé maypichkanpas chay chaypi purisqaypi, Chayni wawqi, a ver, aquí está el saludo para Agustín Quispe, ¿no? Para Agustín Quispe de Ingahuasi, Ingahuasimantas uyarimun kaysi. Manam sapa punchaw ñuqaqa qunqaykichu programaykan nispa hapirullawan upyana wasipichu no maypich kanpas qunqaruniña maypi tupasqaytapas, pero igual saludayki churachikusayki nispa machasqacharaq. Mana saludamankichu, manata yanqataq yan chunkay chunkayta avisaykuspara wawqillaykuna dejaykullawan chay saludaykusqanchik hayninpa ña saludarqanchik igual kunanpas saludaykusunchik. Feliz día del trabajador, don Agustín Quispe, igual lliwpaq riki rimakuykuylla rikaw para los amigos adultos mayores, qamkunapapas igual rimakuykuylla para los amigos adultos mayores de diferentes distritos y especialmente para mis machuchas payachas del distrito de Vinchos y adultos mayores del centro poblado Joris de Opanja. Un saludo especial para los familiares, para los amigos, amigas, para los tíos, tías, abuelos, abuelas. Rimakuykuylla. Chayñataq rika, saludo especial para Alejandro Alvarado también, claro, por supuesto. Gerente de la radio, maspapas riki kaypas riki willakuntaq rika, kay programan kan especial, programanta hasta riki kitaykuspanchik rimamullanchik. Un saludo especial también kuyasqa warmanaykipaqpas, hinaspataq riki acá también tiene sus trabajadores en este lavados imaynam mama llama lavado pata sutintapas qunqaruni para Sumaq, para Qhari, también son trabajadores, a pesar de que también hay estudiantes, igual. Lliwchapaq rimakuykuylla wawqillaykuna panaykuna. Bien, como dice el dicho, basta de chácharas, vamos con las noticias. Ahora sí, willakuymanña riki yaykullasunchik. Qayna punchaw wawqillaykuna panaykuna llaki willakuyta willarqaykichik, carros wichikuykun qaqata hinaspansi runata wañuy. Qayna punchawpaq chay karqa. Kunan punchawpas chaynallataq imañama kayqa kay primero de mayochu apakuchkan, kay solsticio de invierno, kay año nuevo andino hamuchkanña junio killapi, chaychum killa puntantaraq aviakuchkan kay pachamamachum, bueno, imatañas piensaswanya, porque kunanpaqpas kaqaya carro wichiykun wak carretera central nisqanpi, wak Chachapoyas lawpi wawqillaykuna panillaykuna. Kunan, kunan achikyay pachapi chay pasarukun 60 runayuq mayuman wichikuykun huk carro bus interprovincial nisqan. Utcubamba nisqan mayuman. Kachkan videokunapas, a ver, kaypi maskaykulas, a ver, vamos a buscar la información. Videokunata maskaykulas, willakuyqa ña makiypiñaya, pero aycha videokuna kachkan, qayna punchawpas maskaykurqanchik videota. No, a ver, se le envían, qayna punchaw Cajamarcapi rikaw, kunanqa waka yunka lawpiña, waka Chachapoyas nisqanpiña. A ver si es que si encontramos Chachapoyas, algunos videitos, a ver si encontramos algunos videitos en Chachapoyas, solamente fotos, ahí está. Chiu Chachapoyas, churaykullasunchik. No, no tiene la camioneta. No, no tiene, no tiene. No alcanza, chiquito. Ahí está. Bus cha. Puta, nadie ha salido todavía. Mira el pata, adelante, adelante, adelante. Mayo bajo, eso es mayo bajo. Mayo. ¡No! Soga, ¿no tiene la camioneta? No, no tiene, no tiene. No alcanza, chiquito. Chawpichapirqa, may chawpichapira churaykusqa hinaraq. Puta. Sayan pacha wawqi. Nadie ha salido todavía. Mira el pata, adelante, adelante, adelante. Más videitos, a ver si ¡No se mueva! No. Un ratito, vamos a buscar más videos, solamente hay fotos. Fotokunalla kachkan. Ah, aquí sí hay más fotos. ¡No! Soga no tiene la camioneta. Soga no tiene, no tiene, soga. Esto va de nuevo. También ahí está una foto, waskawan riki policiapas runata hurqumunankupaq hapikuykus imata rurayta munachkan waskatachu waklawman warkuyta munan. No sé, aquí hay otro también. Otro. Carga el primero. Sienta, sienta, sienta. Vamos, con un brazo hay que agarrar la pierna. Levántate. Un brazo agarra la pierna. Policía. Carga el primero. Sienta, sienta, sienta. No. Soga no tiene la camioneta. Para kay partita tukunanchikpaq. Esto también es la misma. Esto es de Chachapoyas. Sí, aguas río de Utcubamba, ¿no? Amazonas, sí, ahí está, ahí está. Otro video, este está más largo. A ver, vamos a... Ahí está. Este se ha editado. Muy buenos días, para Visión Noticia. En esta oportunidad ya nos encontramos con el equipo de investigación del área de Spotlight, donde en horas de la mañana se produjo un lamentable accidente con una empresa reconocida. Uno de sus buses del GH sufrió un terrible accidente. En este momento se encuentra desaparecido uno de los pasajeros, que sería un efectivo policial. Muy buenos días, para Visión Noticia. En esta oportunidad ya nos encontramos con el equipo de investigación del área de Spotlight, donde en horas de la mañana se produjo un lamentable accidente con una empresa reconocida. Uno de sus buses del GH sufrió un terrible accidente. En este momento se encuentra desaparecido uno de los pasajeros, que sería un efectivo policial. Los siguientes detalles en el siguiente reporte. Hay un desaparecido, un efectivo policial. Mari wawqillaykuna paykuna kaypi riki, bueno, editaduña riki, chay carropis illasqa policía. No, illarqachiki, watukuqchu rirqa, kutimurqachu, paseaqchu rirqa, imaynaykanpas. Chay policías kunan mana kanchu, mayu aparun wawqillaykuna paykuna. Wañusqachus, kawsasqachus, chay chay uralawpi wischurayachkan, imaynaya ichachum carrochu ñitirunpas. Aqmama, ukuman usturunman chay ñitirunman, riki, carro, carro alto asiento tiyanakamami hayparuyasqa mayuqa. Tenqa imatas takurus chay undiykuruspa ukunpipas uyaraykuchkan. Kaypi uyariykusunchik, kaypi testimoniokunachu kachkan, a ver. Es el papá, ¿no? Bueno, en este accidente. Tiene que chayna sachakuy karullan wawqillaykuna huk chinkaru. Kay mayuq achka mayum richkan nispam nichkanku rikaw. Bus de la empresa GH o GH Bus. Chay carro riki risqa Chiclayomanta wak Chachapoyas lawman. Chay Utcubamba nisqanman wichikuykusqa achikyaqchataña, mana ni tutapaschu, 6:30, 6:30 de la mañanaqa riki achikya, incluso intipas ñam rikukunña. 15 pasajerokunas kirisqa tarikullanku, paykunatas aparullanku kay Hospital Virgen de Fátima nisqanman. Mientras huk policiañataq chinkarun, policiakunas ichaqa apurawllaman risqaku willaykullaptinku hinaspa yanapakullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakurun kay empresawan. Chay carreterata sutinchanku carretera Pedro Ruiz nispa rikaw, carretera Pedro Ruiz kilómetro 34 nisqanpi chay accidente pasakurun. 11 pasajero kirida, 15, 11 karqa, astawanqa ña mirarunña 15 kirisqakunaña. Chaysi grupo de rescate nisqanta ruwaykullanku, rescatistakuna armakuykullanku hinaspanku riki llapa pasajerokunata riki aw hurqumuyta qallaykullasqaku waskakunawan watanakaykuspa hasta policiakunapas qipiwanraq riki kirisqakunata hurqullachkanku porque mana facilchu chay ukumanta lluqsi aw incluso waskakunawan aysanakuspa altoman chutanakuchkanku riki aw policía qipichkan kirisqaqa imaynatamá atillanqa nispanku riki aw chaynaqa ruta Trujillo Chachapoyas chay carro wichikuyku. Antes mana achka wañukuy kanchu wawqillaykuna pallaykuna chay 10 kirisqa nin, pero 60 pasajeroyuq nin riki aw. Huklla chinkarunman kasqa wawqillaykuna panichallaykuna. Ya está. Bus, bus. Empresa GH, GH kasqa, ñuqaqa H nispa llamarqani. A ver, testimonio kachkan. Impacto que ha recibido adelante. Y el otro chofer estaba en bodega, pues descansando. Claro, venían dos choferes en este bus. Sí, sí, todos los que han estado ahí han logrado. Nosotros hemos llegado cuando ya se han rescatado a la mayoría. Sí, y se confirma hasta el momento que se trataría solamente de una persona desaparecida. Nada más, del policía. Ani huk runallam policiallam chinkarun nispa willakullachkanku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna más willakuy kay programallanchikpi. Porque kachkan más willakuykuna. A ver, vamos a ver cuántos están en sintonía. Bueno, así hay buena sintonía. Y no. A ver, kayllapi dejaykusunchik willakuyta, willakuy mañachiyaykullasunchik, ¿no? Mama Esperanza, Mama Esperanza, riki congresoman rispa waqa waqaykuspa pusqurimataqa riqsillanichu. Candidatiananpaq, candidatullapaq invitachaykurqaniku nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Waqa waqaykusparaq. A ver si podemos solucionar el pequeño impasse kaypi. A ver, creo que no se escucha bien. Chaykullaychik, rato riki, chaykusunchik. Señalninchikta, un ratito, unos segunditos. Ahí creo. Sí, ahí. Ahora sí. Bueno, entonces nichkarqanchik kay mama Esperanza rirullan riki congresoman hinaspas chaypi waqa waqaykuspa riki defendikullan wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Oscorimataqa riqsillanichu piyakakunpas. Ñuqaqa riki solo invitalla invitachaykurqani y bueno mana riqsirqachuqa. Siempre caseracha kanku, caserocha kanku, puntatapas prestarqa partidonta, kunanpas prestayku. Wari llaqta nisqanta formarqa kay tayta Oscorima, kay pasaq eleccionpaq partidonta hinaptin mana atirunchu riki qillqachiyta porque tiempo ganaron. Hinaptinmi que llumpay rimay karqa chay tepaqa chay mama Esperanzapam nispanku rimay karqa, ñuqapas rimarqani hinaptin como Wari llaqtata ruwachkarqa hinaspa sutillanta cambiarachin. Kay Wari llaqtaqa Oscorimapam nispaña engañayku llapa runata ganananrayku aw. Kunan Comisión Fiscalización de Congresoman rirun, chaypi riki nin nanawachkanmi, llumpayta sutiymanta rimakunkichik, ñuqaqa sociochu kani Wilfredo Oscorimawanqa. Manam ni huk vasochallatapas, ni huk vaso yakuchallatapas upyarqanikuchu. Ñuqa humilde warmi kakuni, ganakuni huk sol huk solta, riki qullqichayta, chayllawanmi mikuni, pachakuni, nispan congresoman riruspa rimarin. Ni Oscorimawanqa ni huk vaso yakuchallatapas upyanikuchu. Aw, pero kikin Oscorima nirqa kay Rolexmanta. Ñuqa Rolextaqa pimanpas mayman regalarqanichu qaya, qurqanichu pimanpas, no. Y Boluartepas nirqa, manam ñuqaqa imatapas chaskirqanichu piman maymantapas chaymantaqa investigarunku sutinkunata tarirun, arí, quytaqa quwarama, pero pristallam, pristachaykuwara santoy kasqanrayku kay Perunninchikta allinta representanaypaq nispa. Oscorimas mana negayta atinñachu recibokunayku ramuptin, hinaspa riki ninriki ñuqaqa ma huk regalakunaypaqmi karqa, bueno, ni contestarqapaschu, ni contestarqapaschu mana aclarasqa wawqillaykuna panichallaykuna kay asunto rikaw. Tenqa, bueno, como son fujimoristas, protegenakunqakuchiki, imataraq ruwanqaku. Chaymi. Chaymiki paykunapa rurayninku rikaw protegenakuy kikinku pura waqaychanakuy aw kikinku pura este ima niswantaq masta rikaw defendinakuy aw chaymiki paykunapa ruraynin. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, creo que tenemos fallas en la señal, no sé, algo así nos dice. Mis disculpas, son fallas técnicas del internet, rikaw. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, mas rimari, mas rimari kay programanchikpi. Amaya qunqaykullaychu, lluqsiykamuchkan riki kunanja señal abierta por 106.5 FM. Chayñataq hukninpas pruebapi, prueballapiraq riki, aw. Kay Ayacucho llaqtapaq 91.7 FM. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, mas willakuy, mas willakuy, achka achka willakuytaq ma kakullachkan. Policiakuna riki 1500 yaykuykullanqaku kay policía kayninmanta karunchakuyman. Chay karunchakuyqa mana riki kikinkumantachu retirakusaqya ameroneña nispachu, astawanqa riki paykunata riki gobierno puni hurquykuchkan por medidas disciplinarias. Chaynata rimarin comandante general Víctor Sanabria wawqichallaykuna panichallaykuna. Kay wiraquchakunam kachkanku denunciasqa por violencia familiar. Policiakuna en vez de protegikunanta, en vez de maypipas chay peleo kaptin yaykus, oh, imam pasakuchka kaypi, dejanakuychik ninanta, paykuna chay violencia familiar nisqanta uywakusqaku, seguramente warmichantachu, churintachu, aylluntachu, taytantachu, panpitaya chayriki maqarqachu, qaqcharqachu imata rurarqa, porque violencia familiar karqa, chaymi wawqillaykuna maqanakuy, qaqchanakuy, psicológicamente, bueno, económicamente, chay violencia familiar wawqichallaykuna, panichallaykuna. Entonces, kunan paykuna yaykuykunkuñan retiro wawqillay panillay. Policías en retiro. A ver, kay redes sociales uyariqkunachusmi ripukuchkankichik kay 100, a ver, 91.7 FM man, allim, allim chayta uyariychik. Porque minuciaronña, achka kachkarqankichik, minuciaronkichik. Bueno, chaynta riki kay Limamanta kay willakuy, pero a nivel de transporte, wawqichallaykuna, panichallaykuna. Kaypi niwachkanchik Limas, wawqillaykuna, pallaykuna, paqway kay transporte nisqanpi totalmente desorganizado. El peor tráfico nispan wawqillaykuna, pallaykuna, publicaykamun un reporte de TomTom Traffic nisqan wawqichallaykuna, pallaykuna, chayna institución TomTom Traffic nisqan investigación rurayku mana Perú llaqtallanchiktachu, astawanja a nivel mundial, porque kunan kay reportekunataqa riki lliw suyukunapi kaqkunawan tupachispa, tinkuchispa, riki ruwakullanku, mana riki kay gobiernonchikkuna chayqa kay gobiernonchik Boluarteta chiqnispam contranpi publica, mana chay ninanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna, mana Perú suyullamantachu publicacionqa, sino a nivel mundial, porque kaypi nichkaniki el peor tráfico en toda Latinoamérica. Wak Chile lawpiraqsi más organizasqa kanku, wak Ecuadorpiraqsi más organizasqa kanku, Perúpiqa mana, Lima es ima niswantaq kay llaqta masinchik choferkunaqa Limapiqa waqarunmanmi, mana atinmanchu carro apayta porque Lima es ima ninmi rimaychata rimakupas es selva ninkuchu como jungla ninkuchu chayna chay transporte paykunapaqqa nispa ninku. Pero Limapi kaqkunaqa yachankuña ya. Y a nivel mundial, quinto, el peor tráfico a nivel mundial y a nivel Latinoamérica, el peor, el peor. Y mundial quinta kachkanchik, hinaptinqa puntanchikpiqa pikunaya kachkan, ima llaqtakunaya kanpas. Chayñataq nichkan riki mi 157 horas de atasco nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Atasco ninanqa tráfico, pues, o sea, carrokuna pilanakuna hinaspa te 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 sayakuspa llamanta riki avanzanku kay foto qhawasqanchikpi chayna kachkan riki huk lawninpi huntay huntay ñitiy ñitiy kichkiy kichki huk lawninñataq riki vacio riki Tal vez el tráfico limeño wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki kachkan imakuna chay problema llumpay carrokuna mirarikurun Limapi. Carrosapallaña llapa runa. Qullqichiki llumpay chay carrollapiña riki llapa runa. Nichkanriki llumpay carro yapakurun. Chayriki mistirimaypi aumento del parque automotor. Kay último incluso mana Limallapichu kay Ayacuchopipas chunka watawan tupusunchik kunan watata chunka wata qhipataqa asllam carrokuna karqa kunanqa tráfico desde Huascaurañam wawqillaykuna pallaykuna desde Huascaura hasta kay Huamanga yaykumunakama ya es tráfico puntataqa riki kay reservoriomanta Cliff Ayacuchollamanmi tráfico karqa kunanqa Huascauramantaña tráfico. Iskay kimsa watamantaqa wak ranchamantaña tráfico kanqa mirakuchkan Ayacuchopipas. Limaqa astawanña riki son casi 10 millones de habitantes mana 8 millonllañachu. Kunan casi 10 millones de habitantes, es una ciudad super poblada, aunque huk llaqtakuna ganawachkanchik, pero achka achka runapa yachanan kay Lima. Casi 40% chayna Limapi yachakunku runakunaqa. Chaynataq riki kay sistema de transporte, o sea, chay sistema nichkanchik lliwchamanta nakuna transportistas, o sea, carroyuqkuna, choferkuna, leykuna, chay señalización nisqan tukuy riki paqway. Porque kaypiqa rimarichkanchik lliwchamanta, kay deficiencia en transporte público nisqanmantaqa. Sistema transporte nisqanmantaqa, chay sistemaqa riki lliwcha. Chayqa riki runakuna, dirigiqkuna, policiakuna, leykuna, choferkuna, en fin, tukuy riki, hasta peatonkunapas ni respetankuchu carropa purinantapas, Limapiqa chakachakunam kan especial riki runapa purinallan, ni chay chakantaqa pasankupaschu. Carrota lanza lanzarispam, yaqa chay torokuna lanzaq hinaña riki, runaq purin riki. Chaymanta ima niwanchiktaq planificación urbana deficiente, o sea kay llaqtanchikkunapi kay carreteranchikkuna ya paqway, kay Ayacuchopipas paqway, a ver, kay zona norte nisqanmanta kay zona sur nisunchik, o sea kay punta hospital, kay terminal chaymanta hospitalman rinapaq, tanto hospital Mariscal Llerena chay musuq hospital chaynataq riki wak EsSalud nisqanman rinapaq, mana kanchu achka carretera. Llapa runaq purin mayllanta kay Jirón Libertad, F Vivanco, Puente Nuevo, ñiti ñiti kichki kichki wawqillaykuna pallaykuna. Mana kanchu huk, chay uran kan Vía Expresa, chaypis igual, qanachan kan, igual, mas qanakuchun kan, pero faltanraq chayqa riki, qayninpa rispa riki. Faltan tukupana, mana sumaqchu kachkan, pero chimpachakunapaq allinñaya riqsiqpaqqa riki, qanachantaña riki, Lameda hana kuchuntaraq riki chay, pero hasta cierta parte chaymantaqa allpallañataqma kachkan. Y chay Carmen Altomanña riki qispichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay Ayacuchowan tupachichkanchik Limata. Chayñataq, a ver, imatawantaq niswanchik kay deficiente transporte urbano nisqa riki, chaymantañataq o público nisunchik, mana transporte urbano sino público. Planificación urbana deficiente, chay planificacionmantapas rimarinchikña riki, falta planificación urbana. Carreterakuna riki este a oeste, norte a sur, chay riki kanan hatun carreterakuna cruzachinalla riki, cruzarinalla, fácil cruzarinalla, mana chay kanchu Limapi, mana kanchu kay Ayacuchopi, mana kanchu huk law llaqtanchikkunapi. Entonces a nivel nacional kay carreteranchikkunaqa paqway llaqta ukupi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaytam sutinchanku anillos viales, mana ni Limapi punipas kanchu anillos viales wawqillaykuna pallaykuna. Único kay Lima surmanta Lima norteman rinanpaq Panamericana, único chaylla. Huk carreterakunaqa mana riki derechochu rin, astawan qiwi qiwi kayla, wakla wakla kayla, astawan masta tiempota perdinki apuraw rikunaykita y achkalla achka carrokunawan tupanki, semáforos, en fin, demorakunki wawqillaykuna pallaykuna. nisunchikyá riki de San Juan Miraflores hasta Villa María el Triunfo, uf, un caos wawqillaykuna, un caos de transportes. Kay Ayacuchopi igual, Ayacuchopi igual, aunque terminalmantayta munanki nisunchikyá wak cementerioman, otro caos, pues centro histórico, Puente Nuevo. Y mana kanchu anillos viales, maynin chimpanwanki musuq ruwachkankuña wak uranta riki, pero chaychu Huantamanta hospitalman hamuqkunallapaq riki aw. Falta planificación llaqtanchikkuna wiñan riki puntamanta pacha paqway riki aw ñuqa sunqu kaspaqa nini imaynanpitaq mana kay campo kachkaptin chaypi ña puchurunkuñachu natinqa llaqtapas miranman chay ñanta puchuspaña riki hatun ñankuna puchuspaña kunanqa mana mana autoridadninchikkunas pinsarinchu riki aw bueno chaymanta ima niwanchiktaq imatataq ruwaswanchik a urgente largo plazo imakuna construcción de nueva infraestructura vial musuq carreterakuna rurana y más hatunta aunque sea allpa ukuntapas altuntapas imananchu haykananchu pero chaypa sutin nueva infraestructura vial nisqan wawqillaykuna chayñataq nichkan kanan riki chay sostenibilidad del transporte chay kanan kanan transporte públicopaq kanan bicicletapaq kanan wakiq imapipas puriy munaqkunapaq riki kunanqa rikurimuchkanña hasta carros voladores y chaypaq mana carrentillanchikkuna riki chaypaq hinachu riki imaynata chay carros voladores pues pawakunqa fotopi videokunallapiraqma hawakachakuchkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq mejores en planificación urbana mana chay kanchu planificación urbana wiñarun llaqtanchikkunan kay Ayacucho taksallaraq kachkan pero ña dejanankuña riki ñanta hatunkunata kaynintam kaynintam ripunqa machullay machu autopista chakantaraq ukuntaraq altuntaraq chay mana faltanchu llaqtaqa mirachkan mirachkan totalmente desorganizado wawqillaykuna pallaykuna. Sichum kay municipio provincialmanta kamaykachimunata ya chaytam puchunkichik manachu puchunkichik no a ver licencia manam tituloykichikta nuncapas qusaykichik nispa amenazaykunman munay mana munay kichanmanku riki puchunmanku pero kunanqa tramitarunku imaynatapas haykaynatapas por manzanas por urbanizaciones por asentamientos humanos por asociaciones un caos wawqillaykuna paychallaykuna totalmente un caos transporte a nivel Perú y Lima llaqtapipas kay Ayacucho llaqtapipas wawqillaykuna pallaykuna. Bien, mari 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 mari. Wayrachamanta vintuchamanta rimarisqanki kay ñuqanchik lawpiqa wayrachanchik vintuchanchik chuyacharaqmi oxígeno nisqanraqmi wayta waytallaña asnacharaqmi kunan punchaw ña sunchu maqta qilluy qilluyllaña waytapas kakullachkan aw llapa eucaliptokunapas igual waytapas kachkan mana primaverapichu kachkanchik astawanqa ña inviernoman yaykuchkanchik otoñopiña kachkanchik pero waytachakunaqa mana faltachkanchu qilluy qilluy waytachakunan kunan kakuchkan y más o menos verde niqcharaq kachkan chay fotosíntesis nisqantaraq rurachkan kay intiwan chukaykuspa plantachanchikkuna chay oxígeno nisqanta quwachkanchik ñuqanchikqa yaqa chuyachataraqmi respirachkanchik. Pero Limamanta rimarispaqa nichkan kay institución del AAPP, Reporte de Calidad del Aire en 2023 nisqanta tuputa ruwaykullanku a nivel mundial y a nivel Latinoamérica. Chaypitaq nichkan wawqillaykuna paykuna, el Perú es el tercer país con peor aire contaminado, mamachallay mama. Lima wawqinchikkuna paninchikkunas samatiachkanku hacha wayrata. Chaynatam sutichasunchik porque mistipiqa imaynam chay hacha wayra? Aire contaminado. Mientras quichuapiqa hacha, hacha está contaminado. Río contaminado a Hachamayo, aw. Laguna contaminado, Hachajocha, aw. Entonces, wayrapas hachachasqas Limapiqa. Ari chaynamá chay Limapiqa ñuqataqa yachanaywanchuqa wawqillaykuna paykuna bañachakurullanki sumaq sumaqtam jabonchawan chaki puntaykama uma puntachaykikama hinaspam cambiachakurunki sumaq sumaq ñiñuy ñiñuychata punkuta lluqsiykunki esquinaman chayarunki Uyaykita hapikuykunki papel higiénicochawan qhawaykunki yanaña wawqillaykuna, yanaña prácticamente. Ñuqa pruebani puntakuna riq kani kunanmanqa rinayawanñachu. Limanayawanchu, pero wakin runataq gustan ya limanaya, chay Limapi yachakunku, rikaw. Uyachaykita este uyachaykita kayna llusiykunki, makikipas yanaña. Makikita qhawaykunki ya, o sea, huk esquinakamalla riykunki chayllapiraq qachachakurunkiña wawqillaykuna, hinaspa trabajoykikama chayanaykamaqa tukuy punchawqa kutiykamunki bañakuyku yanay yanayña. Pero como maquillaje to imakuna kanpas chaywanqa musyakachankuchu rikaw, es Lima, es Lima wawqillaykuna paykuna. A total contaminado. Chayna niwachkanchik kay AP, reporte de calidad de aire 2023 nisqanta niykaramun. Hinaspa nichkan Perú es el país con aire más contaminado de Latinoamérica niwachkanchik wawqichallaykuna panichallaykuna. ¿Ah? Y a nivel mundial kachkanchik en el puesto número 51. ¿Ah? Kunanqa 51 lugar piña kachkanchik con aire más contaminado. Chay tuputa riki ruraykunku kay PM 2.5 chay chayñataq 18.o unidad de gramos por metros cúbicos, ¿ah? Microgramo de material particulado por cúbico de aire menor a 23.5, reporte 2022 y 2023. 2022 kasqa más hacha, 23.5, 2023 piqa 18.8 llaña, o sea, kay wayrapis kachkan, hayka nichkanmi? A 2.5 a 23.5 de microgramo de material particulado cúbico contaminante en el aire. Chayna chayna chay hacha wayra ninanta chay tupuchakunata manataq ñuqallapas riqsinichu, ñuqanchikkunaqa chakapkaqkuna ni riqsinchik, imaya chayqa ñuqanchik riqsinchik polvollatawan, polvotam carro ruwan punkunchik carretera cercanchik katinqa potototoyllaña. Única contaminación kay llaqtanchikkunaqa polvo, polvareda, aw carretera patanpi yachasqayki. Aw, kay Huamanganpipas igual, kay centro histórico nisqanpiqa contaminado awqichallaykuna, chay centro históricopipas kayta munanichu ñuqa patanniqpim hawka yachakuni. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, a ver, ima tupukunataq kachkan, achkalla achka tupukuna chay, ahí está, continuamos con el aire de calidad de aire, calidad de aire, pitaq, a ver, más contaminado kachkan, kachkasqa México, ah, no, no, Perú, Perú está 23.3 y 18.8. Chay qipanchikta pitaq hatichkan Chile. Chile está 22.2 y 18.5 chay imaynataq chay. Chayna kachkan calidad de aire. Después, a ver quién está siguiendo. Hatichkanchik El Salvador, a México chukampas. Entre México y Salvador, chay kachkan entre México y Salvador, 19.5 por 14.2, el 20.1 por 19.5, México, Salvador. Guatemala, 18.6 a 18.7. Nicaragua, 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 a ver, 8.9 y 15.7. O sea, iskay watanmanta rimachkanchik, rika, tanto 2022, 2023, rika. Igual Colombia a Honduras, Honduras 10.2 a 15.1. Nicaragua 8.9 a 15.7. Colombia 15.7 a 14.1. Brasil 12.2 a 12.6. Bolivia 1.7 a 12.6. Bolivia kunan wataq más contaminado kachkasqa. Uruguay entre 11.3 a 11.7. Panamá 9 a 9.6. Argentina 7.7 a 9.2. Ecuador entre 7.5 a 7.9. Ecuador, Ecuador, Costa Rica, Costa Rica 7.9 a 6. Ecuador, jariki menos contaminado kasqa. Mientras kay Perú, mientras Lima, mientras Ayacucho kay centro histórico, uf, contaminación. Chay carrokunami llumpayta purikun hinaspa riki chay qusninta chay dióxido carbono nisqan chay saqiwan wayrapi rakaw chay qusniriki chay poto totoylla ñuqallayku ñuqanchik lawpiqa mayllanraq riki para rikaw mayllan para riki allinta parachamuspaqa hinatin kunanqa ya chuyay chuyay hinallaraq kachkan rikaw imachakunapas chaymantaqa hasta plantachakunapas ya allpallañam kakunqa. Mientras costa, costaqa riki tukuy tiempo ima param wakpi limpian wawqillakunpa. Paraytaqa paran, pero ima parama waq apenas riki paraqa chapuchakuykun chay yana putma huk sutin imam qhitya qhityanwan mituyaykachin hinaspaqa karkayachakuruq astawan yana yanayta. Chaynam Lima wayraq wawqichallaykuna panchallaykuna. Eso es Lima pues. Bueno, limanayasunki, ariya. Limapi yachakuyta munanki, bueno, hampiña chayqa. Ñuqallayqa manam wawqillaykuna pallaykuna. Haykataña chay ñuqamantaqa invitawallawanku kaypiña yachakusun nispa ñuqallayqa manam munanichu Lima riyta. A pasear, sí, un ratito, una semanita, máximo una semana, chaypis apinasña kichka sikintillanña. Mientras a nivel nisunchik ya vacacional, un mes, 2 meses, aguantallanichu kay. Wakiqkunaq gustankutaq ya. A ver, continuamos con la información, wawqichallaykuna, panichallaykuna. No se olvide sintonizar 106.5 FM y 91.7 FM Ciudad de Ayacucho. Más willakuy wawqichallaykuna panichallaykuna. Congresopi nichkanriki tayta Jorge Montoya kay tayta Alan Garciapa wañukusqantaya investigasunchik. Wañurachikusqa kikillan rikaw chaypi sutin suicidio riki wawqillaykuna chaynatan nichkan rikaw. Kay tayta Montoya almirante de Basinica ninku paytaqa. Alan García wañurachikun imaynanpitaq nispa rikaw chay taytay taytacha Harvey Colchado taytacha ñuqaña taytacha ñuqakura kunan qarqurunkuña. Payman tumpanankupaqchu kayta rurayta munan si imataya pinsanpas responsablekuna wichinanpaq no si imataya pinsakunpas pero igual kaypi nichkan rikaw investigasqa kachun tayta Alan Garciapa wañukusqan nispa riki chaynataq riki kay ex jefe del comando conjunto nisqan proponiykuchkan riki comisión investigadora kay 2021 pi imam pasakusqanta rikaw supuesto de fraude de elecciones. Hina investigayta munachkan yapatawan chay fraude de elecciones. Ña chayqa pasanñataq hayka kutitanchik kanpas, pero hinallaq chay takiywan kachkanku rikaw. Castilloqa fraudewanmi ganarurqa, fraudewan ganarurqa hinallaraq chay takiy wawqillaykuna manam paykuna riki kunankama perdisqankuta perdisqankuta chay eleccionpi perdisqankuta manaraqmi kunankama riki yuyaymanankuraqchu, o sea, mistirimaypi ninchik riki aún no asimilan lo que han perdido en las elecciones wawqillaykuna panikuna chay ninan riki. Entonces chaytas investigayta munachkan igual kay Alan Garciapa imayna haykayna pim chay wañurachikurqa chay suicidakururqa nisunchik ña rikaw chaytapas investigayta munachkan. Chaymanta niswanchik, a ver, chay fraudetaqa ña investigarqakuña haykatan gastakuykurqa qullqita yanqapaq 216 mil soles. Y pikunam chay 216 mil solesta wayqakuykurqaku Comisión Investigadora Asesores de Roque Augusto Bravo Basaldúa y Andrés Eduardo Salas Jaén paykuna chay qullqita luquchukuykurqaku riki investigaq tukuspa asesoraq tukuspa tanto es mi sueldo chayta pagaway kay fraude kasqanta investigananchikmi nispa riki pero imapi tukurun mana imapipas tukunchu yanqalla qullqi uriwaylla qullqi gastaylla wawqichallaykuna panichallaykuna ma rimari ma rimari esta noticia está bacán, está sumaqcha kachkan imaynanpi chay Google carro riki purikuchkan kay Perú llaqtanchikpi llapa fotokunata tomaspa chaynaqa chay chaypipis googlearachikuwaq. Porque ari qhawarinchik kay mapata, mapa Ayacuchota chay Googlepi riki Google Map nisqanta hinatin o Google Earth nisqantapas chayta qhawaritiykim riki hasta wasillaypas puntata chayraq pirqachkaptillayraq kachkan. Kunanqa mana pirqachan completoña riki hasta punkuchanpis pintasqachaña kachkan. Chayqa kanraqchu hinaptin chay Google carrocha riki purichkan chay fotokunata callen callen tomaspan tomaspan chay rinchkanku haykapiraq chay haykallapiraq kay Ayacucho llaqtaman chaykamunqa haykallapiraq wak Huancayo lawman Cusco lawman lliw kay Perú suyupis purikunqa callen callen chay carrito Google nisqan wawqillaykuna pallaykuna incluso nichkankuña fichankunapas kachkanña fichan fichan may llaqtaman rinanpas nispa Limapipis callen callenñachiki lliw purikuchkan hanay horay riki hinaspaqa riki chaywanqa lluqsiykamunqa riki fotokuna actualizado rikaw chay carrito Googleqa riki purikun llaqtan llaqtanmi chaymi chay Google Map o Google Earth nisqanta qhawarinki chay fotokunata foto satelital nisparaq sutinchankupas rikaw chay kallchakunata hasta wasikitapas rikukuruwaq rikaw hasta uywachaykita aska kikikipas rikukuruwaq chay Google Mappi chay o Google claro Google Map chaypi foto tomarachikuspaykiqa hasta kikikipas rikukuruwaq wawqillaykuna pallaykuna chay punkuchapi sayachkaqpas tiyachkaqpas purichkaqpas ima rurachkaqpas hasta trampachayuq kachkasqaykitapas Google Map hapirusunki haykaqtaraq Google Map hapirqa noticiakuna lluqsimun Google Mappi musyakurun waqrasapa kasqanta nispa publicamunku. Chay Google Mapimiki chay parejanta rikurun huk parejawan purichkaqta chayna willakuykunapas kanmi wawqillaykuna pallaykuna así que cuidadito con el autito del Google Map. Chaysi purikuchkan kay Perú suyunchikpi wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa chay musuq fotochakuna videochakunaña lluqsiykamunqa riki kay Google Map nisqanpi o Google Earth nisqanpi iskaymi kachkan hukninmiki chay Google Earth hukninñataqmiki Google Map o Google Map ñuqanchik ninchik Google nispa mana chayna sutinqa si es Google inglespiqa riki es un Google Google Map Google huknin imam hukninqa Google Earth. Bien, wawqillaykuna panichallaykuna mari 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 kay programallanchikpi chayñata riki Huancavelicas wawqillaykuna kachkan estado de emergencia nisqanpi pero niswan manañataq paraq kanñachu ripukunñataq qasapas chayraqta chayamuchkan mana ima emergenciataq emergencia ambiental. Chachallaw wawqichallaykuna panchallaykuna emergencia ambiental nisqanpi Huancawillka llaqta tarikullan por contaminación minera. Yachasqanchik hina riki kay Huancavillkata incluso ninkuraq riki tierra de mercurio, mercurio yanqaña chay mercurio chay azukiwan sutinchanku chaytaqa riki azuki. Chay mercurio yanqaña chay mercuriowanmi mayllanku quritapas qullqitapas chuyay chuyay qullqi quriqa riki chaypiqa haykay punta abuelonchikkunapas inkanchikkuna mirayninkuna wañukurqa riki chay minas de azogue nisqanpi chay mercurio wachaykiman yay cuerpoykiman yaykuspaqa riki wañuchisunki riki. Entonces chay kachkan kay Huancavelica totalmente contaminado porque ninku Huancavelica riki país minero totalmente minerollam Huancavelicaqa nispami kaw. Minero quri qullqita qipikunku empresakuna apoyakunku y Huancavelica imawan sutinchasqataq región más empobrecido wakcha wakcha región quri qullqisapasa chaymanta hurquq wiraquchakunaqa qurisapa qullqisapasa pero llaqtaqa wakcha. Chaymi chay pacha suwa ninchikpas wawqillaykuna pallaykuna chay pacha suwakuna apakunku suwa suwarikuspa riki llapa quri qullqi llapa mineral nisqanta kunankamapas ya hayka watañataqa 200 años de historia hinalla qipikuchkanku riki kay historia republicana nisqanpi ya pero chay Españakuna chaykamusqanmantaqa hayka watañataq wawqillaykuna pallaykuna una unay wataña ya como 500 años de historia de explotación y contaminación minera. Chaynata ñiqaran wawqillaykuna Poder Judicial nichkan riki llumpa llumpaytam kay empresas mineras hachacharullan kay ecosistema nisqanta kay Huancavelicapi. Chaymi kay Huancavelica yaykuykullanña kay emergencia ambiental por contaminación minera Maykuna, ciudad de Huancavelica y la comunidad de Sacsamarca, Huancavelica lawpi wawqillaykuna pallaykuna. O sea, kaypiqa rimarichkanchik kikin llaqtamanta, mana rimachkanchikqa chay huknin provinciamantachu, kaqnin distritonmantachu, no, kikin Huancahuilcas wawqillaykuna pallaykuna, contaminación ambiental nisqanpi kakuchkan, arí, chay hanay lawllanpi kakuchkan minakunaqa, kay la wakla, kay Huancahuilcaqa riki minerokunapa rikurichisqan llaqtam. Minerokunamiki chay hurquspanku llaqtayarun, hinaspaqa incluso con capital law, capital Huancavelica. Chayna wawqichallaykuna, panichallaykuna, kaykunamanta mas rimarina kachkan, kay pacha suwakunamanta tanto, tanto rimay kachkan. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, haykapiraq kay tukuparullasaq rimayta, porque chay minería nisqanmantaqa tanto, tanto, pero chayna kachkaptinpas kanmi defendeqninkuna. El país es un país mana mineraya kanmanchu hinaptinqa kay Perú suyunchik wakchayakurunman. Arí, manam harkakunichu, ñuqaqa apakunankuta, qipikunankuta, únicoqa ñuqa mañakuni pagachunku chaninninta llaqta runaman, chaynallataq riki estadomanpas chaninta pagachun, apachakuchunku, impuesto chankunata pagachun, apachakuchunku, hinaptinqa riki quizás chay contaminado kachkaptinpas ya chay qullqichawan riki lliw atendichinakuswanchik, aw unquruspapas chaywan rikunanqa kanchu. Pero lliw chapam kan chay sí seguro integral de salud, chaypa riki raciami wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina. Aw, y llapa instituciones educativas paqway, mana kanchu desarrollo chay mina hurqusqanku llaqtapi, maypipas chaypipas. Mana chayqa huk kaqniykichik niykamaychik, kay llaqtapiqa kakunmi alli allin nispa. Creo que hay excepciones, aw, excepciones, huk iskay llaqtacha kanchusmi aprovechaykunku chay canonkunata hinaspa qullqisapacha kanku, pero par de llaqtachaku mana lliwchu riki, aw, mana lliwchu. Chayna wawqichallaykuna, panichallaykuna chay pacha suwakunamanta rimarispaqa, rimari kay programanchikpi, ma rimari kay programallanchikpi, kunan entonces tiempochawan qallasqa achka achka rimakunanchikpaq haypakullachkasqa rikaw. Comentarispapas, bueno, tarichkaniraq riki mas horasta rikaw. Bueno, chay wawqichallaykuna, panichallaykuna, mas rimari, mas rimari kay programallanchikpi, qhawaykusqa achka horaschu kakuchkan rimakuyninchik tukuy, ay, mallanpas kasqaraqchu, chaynaqa siguisunchik ya kay willakuyta, tanto tanto tam quñuramusqani rikaw. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, wak Ancash lawpi riki amawta maqarullanman kasqa reglawan riki warmata, pero mana yanqamantachu, aw, mana yanqamantachu. Puntataqa riki amawtakuna alli allintan correginatiymi tayta mamapas niq ya, chay warma mana allinta portakun ñuqatapas kasuwanchu amawta castigaykunki, bueno, tinmi respetayta yachanqa nisparaqmi encargakuq tayta mamakunas kunanqa amawtaya tupaylla tupaykuchunqa chulla chukchachallantapas tayta mama rispan warmayta qamqa kayna kunki wakna kunki, qué tal gracia, wachaqpas hinaraq churiaqpas hinaraq nispam tayta mamaqa atin ni tupanatas munanñachu. Entonces warmakunaqa wiñachkan kunanqa total, total. Aw, porque hasta sachaspas, hasta eucaliptopas, hasta imapas qiruyananpaqqa imatam ruranki? Mallkinkimiki. Chay mallkispayki manachum chay mana valeq chay kallmichankunata kuchurunki, wischurunki? Chayna rurachkaq hinamiki dereachaykunki, sumaqta anyachaykuspa anyachaykunki sumaq rimayllawan rikaw. Último recurso chayñami chay castigoqa riki chay tres puntas o Padre Nuestro ninkutaqa chayqa rikaw. Último recurso chaytaqa Padre Noñam rikaw. Puntataqa respetana karqa kunanqa manaña wawqillaykupi. Manaña tupaykunkiñachu hinaptin kunanqa todo wiksu wiksuña imaynam chay sachaskuna manam nunca mallkisqa wiksu wiksu wiñakun ni qirupaqpas servikunchu yantallapaqña ni a veces ni yantapaqpas servikunchu porque winku winku qiwi qiwi wiñarun hinaptinqa yantanki ñawillata ni yantaqpas qillakun yanta mayllay kay yantakuyqa chay derechuchata ya miskikunmi kay yantakuy huk takaychallawanmi riki llapa yanta rikurin nisparaqmi yantaqkunapas apurawchawcham yantarunku. Chay qiwi qiwi winku winkutaqa sasu sasutan yantanku wawqichallaykuna panchaykuna sasa sasata cha porque qhawani wasiypi karaq puntata mulli riki aw Rakullay, raku hayka wataya ñuqapas chayna mullichataña rikurqani rikaw. Y bueno, kay mullichataqa yantawasunchikña, qiwi qiwi, winku winku, hinati acaso yantaq atirachu? Allichallamantamiki hasta puntakunawanraq riki yaqa imatapas hinañam yantarqa rikaw, mana ni motosierrawanpas atirqachu wawqillaykuna pallaykuna, igualito pues warmakunapas kunanqa puro delincuencia, puro imakuna niswantaq. Bueno, corrigichaykuna kaptin corrigichaykunamiki, pero amataqya riki llumpaytaqa riki chaywan sumllañataq chayka puro castigo, puro maltrato, puro violencia, chaytapas manataqma permitinanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypi amawta riki kay Ancash lawpi kay Nuevo Chimbotepi riki reglachawan riki asutiykullasqa warmata riki makichanpi riki hinatin chay warma waqakullasqa riki chayta grabarusqaku, chayta publicaramunku, chayta yacharunña riki Ugel, hinaspan riki Ugelpas ña amawtata riki castigasqaykimanta ese está prohibido, sancionado, wischusqa kay nis wischuchkankuña trabajonmantapas riki tayta mamas quejakuchkan riki warmachallayta castigapuwasqa nispa riki pero mana yanqamantachu chikutiykusqaqa chay warma riki recreoman pasakuspan riki pukllakuspan mana yuyasqachu salonninman kutiykuyta hawapi pukllakurqa chay recreoman lluqsispalla mana kutiykurqachu salonninman imam horapi imam kutiykunapi hinaspansi munasqan horaña riki hawapi pukllayta amiruspaña salonninman risqa hina chaypi riki reglaman amawtaqa riki suyarullasqa wawqichallaykuna panichallaykuna anki kay amawta tapuptinku imaynanpim chayta ruwaranki nispa nin claro chayta ima imam kaqta rimarqa chayna malcriado kaptinmi tardearamusqa hinatinmi chay makichanpi maqaykurqani nispa nin hinatin riki leyñataq está prohibido nimuchkantaq riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Ma rimari ma rimari kay programanchikpi. Kay carretera, carretera, asfalto de carretera Junín, chaypaqsi wawqillaykuna kachkan pusaq empresakuna ñuqam rurasaq, ñuqam rurasaq, ñuqam rurasaq nispa kitanakuqkuna. Mayay mama tanto empresakuna riki llamkayta kitanakullachkanku, nichkan riki son 8 postores, empresas que se están queriendo adjudicar la obra de Junín, chay riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay empresa a través de modalidad asociación público-privada nisqantakama riki rurayta munallachkanku a través de proinversión wawqichallaykuna panichallaykuna chaysi riki pusaq empresakunaña pusaq empresas consorcios nacionales internacionales nisqankunaña presentakuykullanku wawqillaykuna pallaykuna carretera Sierra tramo 4 asfaltado de 115 kilómetros de la Trocha Uskuchaka San Miguel de Mayo nisqanpa wawqichallaykuna panichallaykuna Uskuchakamanta hasta Mayuqkama carreterata riki ruwaykuyta munachkanku chayta riki ña riki chaninchaykunkuña 934 millones de dólares nisqanwan wawqillaykuna panichallaykuna chay riki kay hamuq hamuq killakunallapi kay chawpi killapi riki segundo trimestre nisqa mana ni chaw hamuq killapipas sino kay abril killachusmi tupamuchkasqaqa riki chaypi riki ña adjudicación kananña wawqillaykuna pallaykuna chaypa riki pusaq presentakuykullanku riki ten kay 2024 pi riki spinan chaysi riki nichkan ya hasta 25 años plazo de concesión será de 25 años chayta ruwarunqa hinaspañataq dueñokuykunqa chay carreterata hinaspa pagachinqa riki peajeta riki kay carreteraqa ruwakusqaymi ruwakusqay recuperanaypaq pagaway nispa riki llapa transportistatañataq qichuchanqa riki qullqichallanta chay peaje wintuwan riki wawqichallaykuna panichallaykuna a través de asociación público privada riki chayqa rurachikunqa riki chay cofinanciada de 965 kilómetros nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chay carreteraqa kuskanchaykullanqa kay región Junín, Huancahuilca, Ayacucho, Apurímac, Ica y wakin llaqtakunatapas riki principalmente Huancavelica, Ayacucho, Huancavelica, Junín y Ayacucho chay kimsanta riki chayman vecinunkunaqa riki como Ica, como Apurímac, hasta Cusco riki carretera central chaykamuspaqa riki Escuchacanta Ayacuchoman Apurimacninta Cuscocamaña rikaw servikunqa chay wawqichallaykuna panichallaykuna rikaw. Entonces chayna kachkan kilómetro de rehabilitación de mejoramiento Huancayo Izcuchaca Mayo chaysi riki qallaykullanqaña wawqichallaykuna panichallaykuna mari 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 kay programanchikpi ama qunqaykullaychu ama qunqaykullaychu sintonizaykuy 106.5 FM nisqanta hina kay punta señalninchikpi chaynata kay Ayacucho llaqtapi 91.7 FM nisqanta. Machallay, mama taytachallay, tayta llumpayta rimaruptinñataq kunka chakirun tapakuytaña munachkan. Ancha riki wawqillaykuna pallaykuna congresistas de Ayacucho chay qanra congresistanchikkuna simaruwaypis kakumus qullqilla ganakuypi pero justificaqninku nichkan pobrichakunalla tuta punchawmiki huñunakuspa parlachallanku. Pero chay tuta punchaw parlachaspanku acaso llaqtanchikpa favorninchikpiqchu rimanku imatapas aprobanku nada. Kunanqa congresistas ayacuchanos kimsan congresistanchikkuna chaqay votaykullanku kay empresas mineras informales amaña castigasqa kanankupaq kachkan huk proyecto ley chaypi nichkan riki amaña qatikachasqachu kachunku chay mineros informales nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces tayta Alex Flores, Germán Tacuri, está a favor de la ley 72.78 FM nisqanta chaynataq riki paykuna presentanku iniciativa legislativa 16.07 nisqan o 16, claro, 17, 16.07 chaqay chay congresistanchikkuna riki a favor del proyecto ley 72.78 iskayninpa 16.07 contra o a favor de las empresas mineras ilegales. ¿Ah? Paykuna riki ninku estudiota ruwaykullasqaku de SF imayna SBF imataq chay Unidad de Inteligencia Financiera, ¿no? De Sociedad Beneficencia imataq kay manachu sutinta riqsirunchikchu a través de la Unidad de Inteligencia Financiera UIF, bueno chay siglachakuna chayraq riqsichkanchik wawqillaykuna pallaykuna pampachaykulaychik chaypi niwachkanchik riki aw kay empresa minera riki mirarinqa chay terrorismo nisqansi riki chinkarinqa. Wintukunañam chayqa hina nichkan chay según informe de la minería ilegal kunan kay empresas mineras ilegales riki yanapakuchkan llumpayta natinqa ya paykuna favorecinapaq chay ley lluqsimuchkan nispa analistas críticos nichkanku wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa kachkanña riki kay registro integral de formalización minera Renfo chayman riki apaykuyta munachkanku kay mineros informales nisqanta wawqichallaykuna panichallaykuna. Bueno, luruchamaña pasarullasqa programanchikpas. Mari mari wawqichallaykuna panichallaykuna mari mari ari mari maritaq kayqa yunkalawpi rikaw yunkalawpis wawqillaykuna pallaykuna qichurullanku hayka toneladataq kayqa casi una tonelada de clorhidrato de cocaína machallay mama. Casi una tonelada de clorhidrato de cocaína chayqa riki llumpay achkasun. Chaymanta riki willakamuchkan de la inteligencia de la Policía Nacional Perú nichkanku riki kachkan huk organización criminal paykunam apachkanku drogata achkallay achkata mochilerakunam qipipakullachkanku camionetakunapim apapakullachkanku encomendakunapim mandanakuchkanku desde la comunidad nativa Alto Pitiriquinriri imayna sutinqa sasa rimaychu kasqa Pitirinkiri. Chay tarikuchkan kay centro poblado Natividad Pichari nisqan chaypi riki yanqaña chay clorhidrato de cocaína nisqan chayqa la convención Cusco Brain nisqanmanña pertenecikullan. Chaynatari zonas como Alto Pichas, sector Alto Quimpe, distrito Río Tambo, provincia Satipo, departamento Junín, chaykunapipas kachkan riki kay droga ruwaqkuna llumpayta riki kay kukata tarpunku chay drogata ruwamuchkanku rikaw. Aswansi kay policía a través de la inteligencia de la Policía Nacional Perú, chay a través del operativo policial interdiccional tráfico ilícito de drogas, chaypitaq riki llamkarirqa fiscal adjunto provincial John Willer Cherepano, y chaynataq fiscal provincial especialista delitos tráfico ilícito de drogas, Sene Aina San Francisco, paykuna riki taqwichakuykullanku más o menos 12 del mediodía nisqanta kay 25 de abril punchawtaraq kay watapi. Chaynatari camioneta patrullaje nisqantapas ruraykullanku, kay coordenadas S 12 grados y 13 pulgadas nin, y 0.2.48 pulgadas, W 73 grados, 46 pulgadas, 50.26 liyninkunata atisqanchikchu. Entonces ahí wawqillaykuna pallaykuna kay sector Alto Quimpiri, distrito Río Tambo, provincia Satipo, departamento Junín, chaykunapis chay hawakacharispanku chay intervención policial nisqanta riki ruraykullanku. Hinaspas chaypis wawqillaykuna pallaykuna tarirunku costa lasqakunata, drogata, ladrillo, ladrillo hina ruwasqachata riki wawqichallaykuna pallaykuna paquete, paquetichata wakiqninsi riki chay verde haytuchawan suma sumaq watasqaraq kasqa, wakinñataq chay mochilachanpi suma sumaq paquitasqachaña kasqa chay drogakuna, chaysi riki chayman chay llapa policiakuna chayaykullaptin chay llapa mochilerokuna, chay llapa chay qipipakuqkuna, chay droga apaqkuna ayqikullasqaku, chay llapa qipinkuta saqiykullaspanku wawqichallaykuna panchallaykuna, hinaspataq chay cercapi riki campamentotapas tarirullanku, chaypitaq tarirunku kimsa, a ver, 13, 13 bultuchakunata, anchay ukunpipas kachkarqa drogakuna wawqillaykuna pallaykuna, drogas tipo ladrillo, chay cada uno ukunta riki tuqpiykullanku, hina awqawan hinaptinsi riki chaypi kakullanman karqa riki, chay pasta básica o clorhidrato cocaína, clorhidrato de cocaína nisqan wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynata riki huk operativo nisqantapas ruraykullanku, altura de coordenadas geográficas S 12 grados de 12 pulgadas, 43.17 pulgadas, W 73 pulgadas, grados por 46.031. Chaynataq sector Alto Quimpiri, distrito Tambo, provincia Satipo, departamento Junín, chaypipas tarirunku huk campamentota wawqillaykuna pallaykuna, chay campamentopipas chaynasa policía qispiykullaptin chay runakuna ripukullanku, ayqikullanku llapa mochilachankuta saqiykullaspanku, chaypi isasuqa hayparullaspanku hapirullasqaku tayta Flor Nadine López nisqanta, payriki 24 watayuq, paysi riki qipipakullasqa wawqillaykuna pallaykuna, paytas chay campamento cercanpi riki watucharullanku, chaynañataq riki hapirunku chaypi o kitarullanku niswancha, 28 paquetichakunata, bultokunataya, tipo mochila, mochila hinas, mochilachu imayna chay, imayna chay mochila hinaqa, entonces chaynatas tarirullanku, chay ukunpiñataqsi tarirullanku 467 paquetes de tipo ladrillo nisqanta wawqichallaykuna panchaykuna, chayta tupuykunku, balanzacham churaykuspa, hinatinsi chaypi yaqa hayka nichkanmi media tonelada kakullanman karqa chay alcaloide de cocaína wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, astawanqa riki kay Frente Policial Pichali, chaynataq Ministerio Público PNP, paykunapas igual kitarullankutaq 41 bultokunata tipo mochila, chay ukunpipas tarirullanku 821 paquetes compactados rectangulares tipo ladrillo nisqanta wawqillaykuna pallaykuna, chayta tupuykullanku, chaypiñataq kanman riki como 865 kilogramos, yaqa huk kilo rikaw, ya 865 huk kilo nichkan, mamalla, son 800, casi 1000 kilos, ¿ah? 867 kilogramos aproximadamente de clorhidrato de alcaloide de cocaína niwachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, bien, más rimari kay programallanchikpi, más willakuy riki wawqichallaykuna panichallaykuna kay programallanchikpi. Kunan alli allinta avanzaramusqanchik yaqa tukupayninman hinan chayaykullachkanchik willakuyninchikta pero durachikuq hinaña rikaw kaqaya kay AstraZeneca AstraZenecaqa chay vacunakuna ruwamuqmi wawqillaykuna pallaykuna chayraq riki wawqillaykuna pallaykuna a ver hayka watañataq pasaron tarikullachkanchik kay 2024 watallapiraq chayraq publicaykaramun kay AstraZeneca hinaspa nin riki ñuqaykupa chay vacuna ruwasqaykuqa kachkanmi contraindicaciones o efectos coagulantes de la sangre y un recuento de plaquetas mamayay mama. Entonces kay COVID imatan apamun coagulación de sangre. Kay vacuna apamun coagulación. Iskaynin tupanakurun cuerpoykipi hinaspaq wañuykachisunki ima unquywanpas. Chaymiki tanto tanto runakuna kunaq wañukullachkanku chay vacunasqa o chay COVID hapisqan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, lliwcha runata riki hikutaykullachkan, bueno, aguantaq aguantachkan, hampichakuq hampichakullachkan, wakiq mana hampikuspanku, doctorllapi muyupuyachkanku, hinaspaq wañukullachkanku, ripukullachkanku por descuido, por falta de medicación, por falta hampikuymanta wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqallaytapas yaqallamiki sirirullawarqa, ña ñuqatapas qunqaruwankichikmanña karqa, anchay qarim rimamurqa, tukurun, ripukun, wañurun nispa rimawachkankichikman karqa. Hinaptinmi ñuqallayqa riki hospital, hospital sapa punchaw kimsa killantin muyullani natinqa ni willarqaykichikpaschu, ni willarqaykichikpaschu chay pasakusqantaqa, hinatama willachakamulaq kani. Doctor, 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 análisis sanollam, ana otro análisis sano, pero unquchkanima, doctorkunaqa sanolla kasqayta tarin. Chaymantañataq este particularman riruni, particularpa niwachkaq yawarniykim chaypi wakpi tikakachachkasqa. Mana yawarniyki tikakachachka niwachkanchu, simplemente niwarqa arenilla kuchkan, arenillakunam kachkasqa kaynikipi, waknikipi, estomagoykipi, naykipi, imaninmi, riñonchaykipi, huklawchakunapipas wiñakachachkasqa ni. Chay análisniyta apani huklawman. Manam chayqa llullam, ñuqam yachaniqa alli allintaqa. Hasta doctorkunapas chay imayna haykayna kaptinpas chay huknintaqa niruni ya hampiki hampikitay churarullaway churarullawan llapa vitamina llapa imakuna. Kimsa punchawchallanman qaliyaruni chaymantaqa allimanta allimanta kunan qalichaña wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ñuqa willakuyku chay historiata riki también mana vacunawan chayqa sino chay COVID chik yanqa yanqallatas hapillawarqa riki. Entonces chaykunawan wawqillaykuna pallaykuna unquy karqa riki. Y wakiqkunañataq riki doctor, doctor, doctor suyapayanku mana hampiykachikunkuchu, a veces qullqitaqa ya faltan particular, porque particularpiña ñuqaqa recuperarkururqani, porque incluso kay médicos estatales nisqanpiqa aviaruwanmankuñapas karqa riki, pero achkaq riqsisqaykuna wañukuchkanku, yaykuchkanku ima nanaywanpas doctor analizan tarinchu ima unquytapas. Llumpayta gravichakurun, tuqyarun hinaptinña, ah, higadoykim tuqyarun, ah, qaspannikim qaynakurun, ah, este, hayaqnikim tuqyarusqa, ah. Hinaptinqa ninchik, imaynanpitaq mana tarirqachu si chay sutillachik karqa? Ah, es que yawar riki tikarurqa, porque kayta niwachkanchik, efecto secundario coágulos en la sangre, hinaptin tikarun yawar tika tika chayrika bula bulacha chaypa sutin riki trombosis wawqillaykuna, chay COVIDpas qukunmi trombosis nisqanta y kay vacunapas qukunmi chay trombosis nisqanta. Hinaptinqa chay trombosis, trombosis, o sea yawar chay bola bolachata tikarun chaypi chaypi wakpi hinaspan chay uchuycha purin riki sunquykipi maypipas takyarun corazonnikipi, higadokipi, riñonnikipi maypipas takyarun hinaspaqa llama manchaychun ima chay takyarun hinaspaqa chayqa unqunña, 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 análisis, análisis ima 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 nanaytapas tarisunkichu riki wawqillaykuna, pallaykuna. Bueno, kunallan wak maquinata apagaykamusaq un ratito. Entonces chayna wawqichalaykuna, panichalaykuna, chayna puni rikaw kay kunan moderno unquyqa. Análisis, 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 mana imatapas tarisunkichu. Ya, y chaykamaqa ña wañuypas hayparamusunkiña. ukunniykikunapas tuqyachkanña, porque achka vecinoykunapapas wañukun, hasta ayllupas wañukun ratuchalla. Sanucha karqa análisisnin iskay kimsa wata huk o iskay kimsa wata puntantaqa y chay ratuchalla chay trombosis quruptin ukun tuqyarun y chay ukun tuqyarusqan achka wañukuchkan hinaspa tumpachkanku cancermi, cancermi nispa cancermanta. Cancermi mana musyayllata qurusqa, chaywanmi tuqyarun kaqa ismurusqa nispa. Claro, pues coágulo, coágulo tarinku riki, chay ukunta nakaspa riki, chayman tumpaykarichkanku. Hayk'aqtaq a ver uma nanaywan wañukuchkanku. Uma nanayllawan derrame qhaqurun, derrame cerebral, derrame visual, derrame o maylawpipas o ukunnikichu chay como vena tapakurun manaña purinñachu nispaqa wiñan, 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 wiñan tuqyarun venachayki, ya, wañukuymanña apasunki riki. Porque hasta chay maskanankamaqa riki, ya, horapas pasarunña, chay hora pasanankama ya yawarniykipas tuqumuchkanña. Y chaykamaqa ya wañukuyña hayparamusunki, ni doctorpas tarisunkichu. Unquptikimi chay nota normal kay unquywanmi riki, analizasunki, si pues qatipan, qatipan, qati, qatipachkaspa tarirun, pero kay trombosiswanqa ratuchalla wañukun semanallapi, iskay kimsa punchawkunallapi wañukuchkanku. Ya, hinaña wakinqa durachkanku killata o kimsa o este hampisqakunaqa claro chay llapa tubukuna chay churaparusqaqa durachankuraq ya maschatapas. Hayka runakuna wañukun, incluso rimay karqa manam chay brujeriañam chayqa purikuchkan, lliw llapa runata brujeria hapirun chay rimaykunaña karqa. Ñuqa nirqani kaynam nispa, pakasqa willakuymi kayna nispa, y chayta kaqay kunanqa kay AstraZeneca kikin rimamuchkan wawqillaykuna kikinkupuni. Y kayta publicamuchkankuña kay redes sociales nisqankunapi, kay plataformas informativas digitales nisqankunapi ña publicamuchkankuña. Kaytaqa manachu ñuqa rimarqani ña una unay desde qallasqanmanta. Kaw qallariychallanpiqa ñuqatapas engañarullawarqakuya. Claro, qallariychallanpiqa riki manchakuy karqa riki, manam riqsinchikchu hinataya riki pakachakusunchik, hinataya cuidanakusunchik, amaña pimanpas asunakuykusun nispa por no conocer, mana riqsisqanchikrayku. Pero en realidad riki llullata willamuwasqanchik, aw. Más bien niwasqanqa kara kay unquymi hamukuchkan imaynata haykaynatapas chay unquymanta librakuychik, hampita tomaychik, eucaliptota tomaychik nispa nimunman karqa doctorkuna, y runa wañunmanchu karqa. Pero kunanqa chay doctorkuna desde OMS nimun riki, amam imatapas tomankichu. Wakiq chay ivermectina nisqankunata upyakuyta amam chay tomankichu, wakiq clorokunata tomanki, claro, chay ivermectina, cloro chaykuna riki llumpayta upyarusqaqa manataqa valinchu riki, chayqa manataqa hampichu riki, aw, mana chayqa hampichu, pero kanmiki hukkuna, hampikuna kanmiki. Incluso ninku riki kay hampiwan tuparachispas hampichkankuña, porque chaypi llapa runa riki hasta doctorkuna, médicokunapas riki kaywanchu wakwanchu nispa tupa tuparichispa tupa tuparichispa hampirqaku, wakiq tuparachik, wakiq mana. Wakiq tuparachispa kaywanmi salvarullani nispa. OMS nimuchkan ama, ama, suyaychikraq, suyaychikraq, vacuna lluqsiramuptin chaywanñam salvarukunkichik y kay vacuna lluqsiramuyta pues da coágulos de sangre wawqillaykuna pallaykuna. Qayna wataraq ña rimarirqaniña. Chay huknin empresa. Kay europea chaypas nirqañam manam kay vacunaqa hampikunchu nispa. Pero kay Perú suyunchikpi kunankama imataq nichkan. Sigue la vacunación kay Perú suyunchikpi. Hina obliganakuy kachkan. Entonces wawqichallaykuna, panichallaykuna, ña pakan pakan chay willakuykuna willamusqayta pues me está dando la razón con el tiempo, wawqillaykuna, pallaykuna. Tape justicia en Gran Bretaña, justiciaña kaytaqa nimuchkan, chay dosis de vacuna AstraZeneca, coágulo, chay trombosis nisqan huk yawarninchikpi. Ima empresa chay? Es empresa AstraZeneca de la Universidad Oxford, paykuna chayta ruwamunku chay vacunakunata. Y hayka qullqitataq chay coagulota yawarninpi ruwaykachispan, a ver, chay vacunata rantikamuspa luquchukuykunku. Millones wawqillaykuna panillaykuna, millones. Chayraq hayparunku chay coágulo qusqanta, pero chay fechakuna imaynanpi niwarqanki, ni, mana nimurqakuchu, ah señores, AstraZeneca ñuqaykuq kaniku, este vacunaykuq mana probasqaraqmi, posible coágulota qurusunkichikmanmi, porque no nos ha dicho. Y kunan lliw vacunakurusqaña, lliw tukurusqaña, chayraq nimuchkanku, sí, pero justiciapa kamachisqaña mana, ni kikinkumantapaschu. Maypitaq chay kachkan? A través de la justicia de Gran Bretaña. Reino Unido nisqanpi paykunatapas tijuykullachkanku, señor de AstraZeneca, ¿cómo es esto? Pero kay Perú suyupiqa, ahí está, pues, sigue la obligación de vacunanaku wawqillaykuna panillaykuna. Vacuna achkaqtaraqmi riqsini runa mas, claro, wakiq cuentakuqa manañam obliganñachu, pero kachkanraq wiraquchakuna. Ah, machuchakuna payachakuna, ah, todos tienen que tener su vacuna, ¿por qué no han tenido? ¿Por qué no han vacunado? Y wakiq parlani, no, a mí me da penita que le vacunen, no, no, no. Wawqillaykuna panillaykuna, no sé, rabianapaqchu kay, asinapaqchu kay, no sé, simplemente. Ah, kaqay punta rimasqakuna mana publica, kaynakunata publicasqa kara kay redes socialeskunapi, hinaptin imaniqkutaq, esa es mentira, esa es contracampaña, esa es noticia falsa, nispa manachu kay hasta YouTube, Facebook chaykunapas kay publicacionkunatapas borraqkuraq. Y kunanqa chayraq kay chiqapchakamuchkan. Justicia Gran Bretaña qatikachaykuptinña, porque kayqa justicia Gran Bretaña chay chaypi kay AstraZenecaqa willakuchkan wawqillaykuna, chaymi kay publicación. ¿Ah? Manam huk aqnin, a veces publicamuqkuya chay investigadores particulares chaykuna riki kay vacunaqa kayna kunmi wakna kunmi acaso niqkuchu, chayqa yanqam contrapi riman. Ahí está, pues, wawqillaykuna panillaykuna. Bien, más rimari, más rimari kay programanchikpi. Más rimari. Bueno, qatipachaykullachkanchik ma hinallaraqchu rimachkan wayra wasinchik imaynaraq nispa. Aquí tenemos una publicacioncita, pero mana ñuqanchikpachu astawanqa. Huk publicacionkuna ima nichkantaq kaypi, Mujeres por la memoria de varios de manos valientes creadas. Sábado 4 y domingo 5, explanada de Campo de Marte, Lima Ingreso libre. Bueno, Limapaq kachkan invitación para el sábado y domingo 4 5 de mayo, a partir de las 10 de la mañana hasta las 5 de la tarde, feria por mujeres por la memoria, manos valientes y creadoras. Organiza Seman y LUM, lugar de la memoria. Limap kaqkunapaq kay willakuy. Ama qunqaykullaychu wawqichallay panichallay sintonizaykuyta 106.5 FM kay Ayacuchoman ña kunanmanta pruebaman yaykuykullanña 91.7 FM. Chayna kay Ayacuchopipas uyariwanña. Ayacuchopi kaqkuna quejakuq kankichik manam uyarinichu, bueno, redes llantaña uyarimuq kankichik. Pero aquí Ayacucho ya está, maypitaq yachachkanki. A ver, más bien, qayachakamuychik, a ver, los que viven por Belén, por Quinoapata, por Barrios Altos, por Picota, a ver, ya, 91.7. O acá, na, Jesús Nazareno, Andrés Avelino Cáceres, San Juan, huknin Andrés Avelino Cáceres, chaypi yachakun Santa Ana, los barrios populosos, a ver, chaypi kaqkuna, a ver. Sintonicen 91.7 FM. En prueba, kunan punchawmanta wawqillaykuna panillaykuna. Prueba chayapiraq ya. Chaymanta rik iskay kimsa punchaw prueba chaykachikuspaqa, takyacharuspaqa, sapa punchawña riki lluqsichamunqa. Mana tukuyta, mana pisiyta. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, amañas allquchaykita. Bueno, kay ciudad kaqkunata ya, chay chakrapiqa allquchanchik hawkam waqtanchik pero ovejachantin, kuchichantin muyurin. Pero llaqtapiqa manchakuypaqchu, manchakuypaq nisunchu kaytaqa astawanqa ima nisun llakipayaypaq nisunchik, porque llakipayaypaq imata manchakusun. Llakipayaypaq allquchakuna altopi pisopi wichqarunku, altomanta anyachakamun allqukuna chaypi wichqasqa yarqaymantapas chaysi riki kunanqa prohibidoña. Chay nichkanku pipas maypas allquchanta alto wasinpi wichqarunqa hinaspaqa paganqa multa de 6000 soles. Mamallay mama multayuqña kachkan kay alto pisopi allqucha uyway. Ñuqapa allquchaykunapas mana ñuqapachu sino familiakunapa kanmi allquchankuna siqanmi alto pisoman. Pero ichaqa alto pisopi kachkan riki plantachaykuna tiya altomantaqa urayman kutiychik nispa uraman kutichimuna tin ura pisollapi riki yachan allquchakunaqa. Pero wakinñataqmi alto pisopi como ura piso lawkunapi kikinku yachanku qachachan alto pisopi wichqarunku. Alto pisomantaña altochanta qawachakamuspa anyachakuchun nispanku wakinqa watarqarinku chaymanta rikunanqa niykaramunña. A quien tenga perritos en la azotea pagarán 6000 soles de multa nispaña wawqichallaykuna panchallaykuna publicaykaramunku. Chaynaqa amañas uywankiñachu alto pisopi allquchaykita azotea nisqanpi. Chay wasiki altonpi kay material noble wasinchikkunaqa riki maypipas chaypipas alto piso-chanqa campochaqmi pampacham riki chaypi riki watarayachkan allquchakuna rupaypipas yarqaymantapas llakikuypaq. Llakikuypaq wawqichallay panichallay. Mari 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 kay programallanchikpi ña riki horanchikpas riki ripukunapaq hinaña, ripu aviachakunapaq hinaña, ripuy ripuycha aviay aviaychañacha chaykamullanqa. Bueno, ripuchakunaypaq a ver, a ver, a ver, a ver, vamos a ver, vamos a poner esto, a ver, un ratito, así, allá, hinaspaqa. Un ratito, no sé imata churachkanipas kaypi. Listo. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, Ayacucho, Ayacucho llaqtanchikmanta rimaspanchik, kaypi niwachkanchik Pro Inversión, Agencia de Promoción de Inversión Privada nisqan Pro Inversión wawqillaykuna, pallaykuna, gastaykullanqa 400 millones de soles nisqanta. Chaysi kanqa obras por impuesto. Chaytaqa riki ruwaykullanqaku chay empresas privadas wawqillaykuna pallaykuna, mana riki gobiernochu, mana gobierno regionalchu, ni gobiernos locales, provincial, distritalkunachu, astawanqa riki chay obrataqa ruraykullanqaku empresas privadas a través de Pro Inversión a 400 millones de soles nisqanta gastanqaku. A través de iniciativas de asociación público-privada, famosos APP, chay proyectos activos y obras por impuesto, chay kimsantakama. Chaynata willamullawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna a través del gobierno regional Ayacucho, chay Pro Inversión riki ña ña riki tupuykamullachkanña, chay 400 millones nisqan kay ñuqanchik lawpi gastakunanpaq. Chaynata kachkan riki huknin gasto imataq creación del puente interregional Sibia Pichari accesos. Chaysi riki kuskanchaykullanqa kay Cusco Ayacucho nisqanta wawqillaykuna pallaykuna, hatun ñanña kanqa, manaña kay San Pancho chaka hinallañachu, San Pancho chakaqa riki taksaniqllam riki, y aquí largonpiqa largochaya. Machu machu carrokunapa chay trailerkunapa purinan kanqa riki, más o menos maypi nichkanmi, en Pichari, Sibia Pichari, chaypi kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kanqa riki ¿cuántos metros? 610 metros lineales. Chayna kanqa wawqillaykuna pallaykuna, chay chaka, hatun hatun chaka interregional. Chaynata niwachkanchik, a ver, kay tarikullanqa exactamente kay distrito Pichari, Convención Cusco, y el distrito Sibia, provincia Huanta, Ayacucho, valorizado en 305 millones nisqan wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynataqsi kay ruwaykullachkanqaku educación secundaria nisqanpaq riki, institución educativa Colegio de Alto Rendimiento CUAR Ayacucho Morochucos Cangallos. Morochucos Cangallos pipis kanqaña Colegio de Alto Rendimiento nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataqsi cuestachkanqa 100 millones nisqan moderno institución educativa nisqanta ruwaykullachkanqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Chaypi riki warmakunapas estudianqaku riki, tercer gradomantaqa ya chaymanña hampuchakullanqaku, chaypi riki pagasqa todo pagado yaqa naq hinaña riki, becayuq hinaña chaypi estudiakunqaku riki wawqillaykuna, hasta mikunanpaqpas huk lawkunapi qunkun chay cuerpopiqa niqa. Chayna wawqillaykuna panichallaykuna pasakullachkan warmakuna riki tercer, cuarto, quinto de educación secundaria paykunallapaq kay especial de Colegio Alto Rendimiento Ayacucho riki en la provincia de Morochucos, Cangallo. Kay Ayacuchopis kachkanmi kay COARJA riki, chaynam chay warmakuna estudianku riki, tercer, cuarto, quinto llapiña riki, chaymantaqa ahí mismo universidadman riki pamullachkanku. Chaynata nichkantaq kachkantaqsi mercado principal de Patibamba Lamar, 3.5 millones de soles. Mercado de Patibamba Lamar chaytapas qispiykachillachkanqaku a través de Pro Inversión chayta riki kay watapi adjudicaykuchkanqa, kay watapi natin watamanqa qallaykullanqaña. Chaynata riki nichkantaq adjudicará este año, a ver, longitudinal de Sierra Tramo 4 por 1.180 millones de dólares y el grupo 2 nueva subestación Muyurina de 220 kilowatts. Chaynata riki 220 kilowatts de Muyurina, Ayacucho, ampliación de subestación de asociada de 76 millones. Malla mama, se viene lluvia de millones para Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, a través de Pro Inversión. Chaymanta, a ver, imatawantaq niwachkanchik. 30 millones para rubros de comercio y producción, como el campo ferial Canán Bajo, valorizado en 21.39 millones de dólares. Dólares nimpi kayqa, dólares nimpi, wakinnin soles nimpi, wakinnin dólares nimpi, rikaw. Chaynataq Parque Industrial Tecnológico de Ayacucho, valorizado en 8.56 millones de soles. Chaynaqa hamukuchkan lluvia de millones kunanmanta, rika, aunque nichkarqaku ya qullqiqa tayta Oscorimata qachachasqanrayku tukurunqañam nispa, ya chaqay mama Boluarte kamaykachimun a través de Proinversión. Waykiyman Rolexnin prestawasqanmanta quychik chay qullqita mana kikinmanchu, sino a través de Proinversión nispa wawqichallaykuna paylla. Funciona, pues, funciona el Rolex, ¿no? Chay wayki, funciona el waykismo, pues. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, a ver, imatawantaq rimariswanchik, kachkanraq riki punchawchanchik tukpachaykunanchikpaq, ya, tukpachaykusaq kayllawanña, kay willakuychallawanña tukpachaykusaq. Kay tayta plata como cancha César Acuña nichkan riki, kay mama gobierno Boluarteq alli allintam tiyakuchkan. Misti rimaypi nisunchik, está estable. Lliwchan paytaqa riki hapichkaniku. Misti rimaypi niswan, tiene el respaldo de todos. Chaynas wawqichallaykuna panchan, tiene el respaldo de todos mama Boluarte. Hapichkanku llapankumanta, porque Boluarte wichirunqa manaña suwakuyta atinqakuñachu riki. Natinqa hapina riki, hapina hasta último riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Bien, chaynaqa tukupayninman chaykullasaq, ya en 10 minutitos ya se va la señal FM. Natinqa riki ripuchakusaq, pasachakusaqña. Paqarinkama tutamantakama wawqichallay panichallay paqarin willaykunata riki qipirikuykus chaykamuchkasqa, a pesar de que es primero de kachkanraq mas willakuy, pero a pesar de que es primero de mayo, Día del Trabajador, mana ñuqanchik samasunchu ni Día del Trabajadorpipas wawqillaykuna panikuna, siempre riki llamkachkasunchik qamkuna rayku willakuykuna qipirimuna rayku willakuykuna qamkunaman chayachimuna rayku. Chaynaqa ripuchakullani, pasachakullani, saludos para todos los amigos, gracias por sintonizarnos a través de 106.5 FM y chaynata riki a nivel de Ayacucho 91.7 FM. Ripukullani, pasakullani.